Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus rau thiab na yom, kuv tau ob peb hnub no lawm kuv tsis tau khoom los qhia peb mus khwv nyiaj hauv xov tooj dua lawm thiab na yom. Ces muaj lub sij hawm no kuv rov qab khoom thiab kuv rov qab los qhia peb mus khwv nyiaj hauv xov tooj dua. Nws muaj ib lub app uas yog lub no na yom, lub no yog lub Kibay Finance, lub no ces nws kuj yog ib lub app uas twb tawm ntev no los lawm. Ntej thaum uas lub app no xub tawm nyuam qhuav tawm no ces peb rho tau nyiaj los tom nyob na yom, thiab peb đổi tau thẻ cào na. Tab sis lub sij hawm no ces peb rub tsis tau nyiaj los tom nyob thiab đổi tsis tau thẻ cào na yom, tab sis nws muaj ib qho cov ham na yom, ces peb mus khwv nyiaj rau no yom, ces peb mus yuav lawv cov khoom nyob rau no ces peb yuav ces cov nyiaj miễn phí xwb yom. Ces peb mus yuav na yom, ces ua ntej kuv yuav qhia peb mus khwv nyiaj lub app no ces lub app no khwv nyiaj yooj yooj yim xwb na yom. Ces nej tải los nej mam mus tải na yom, nej mus sau lub npe ib yam li qhov ntawm no yom. Nej sau npe tias Kibay Finance na yom, ces nws yeej tawm lub app no los lawm na yom. Thaum nws tawm los ces nej nias sau số máy thiab, nej sau số máy tas nej ua mật khẩu xwb yom, ces gửi mã đăng nhập tuaj ces nej ua tawm tài khoản ntawd xwb, nws yooj yooj yim xwb yom. Ces thaum uas nej tải tau los ces nws tawm los zoo ib li kuv qhov ntawm no na. Nws yuav tawm los zoo ib li no na yom, ces nej mus rau ntawm qhov tias tài khoản ntawm no yom. Ces nej mus xác thực danh tính ntawm no, xác thực tài khoản no yom, ces nej los chụp ảnh chân dung thiab chụp ảnh chứng minh na yom, mas cov mam sau no ces nej xác minh xác thực no rau na yom. Thaum nej xác thực tau lawm no ces nej mus los tus trang chủ no yom. Nej los rau ntawm lub Finance Mart no yom. Qhov no ces nws yog cov khoom uas peb yuav na yom, ces ib lub hlis twg lawv đăng dua ib co hàng tuaj, ib lub hlis twg lawv đăng ib co hàng tuaj na yom. Cov no ces yog cov uas phẩm mát na yom, ib yam li tias nej cov poj niam na yom, nej cov ntxhais los yog cov poj niam na yom, nej nyiam nyiam cov phẩm mát no yom, ces nej los khwv nyiaj rau lub app no ces nej cov nyiaj uas no ces khwv tau miễn phí xwb yom. Ces nej mus đổi tau cov đồ no yom, nej mus pauv los yog ib yam li tias nej mus yuav na, ces nej muab nej cov nyiaj uas nej khwv tau ntawm no rau mus yuav xwb, ces nej tsis tau nyiaj na yom, miễn phí xwb los lawv miễn phí tag nrho lawm na yom. Ua ntej ces kuv yuav qhia peb mus khwv nyiaj lub app no ces peb mus rau ntawm uas nej mus tải lub app hab no npub tsaws na yom, nws yog lub no. Nej mus tải lub no los na yom, ces nej mus nias no hauv no ces tej nej txhia yeej paub. Thaum nej tải tau los ces nws yuav tawm zoo li qhov no nej pom no yom, ces nej nias tus mũi tên pem no. Ces nej mam li los nias rau kab tias đăng nhập bằng Google no yom, nej đăng nhập rau seb nej mam li xaiv nej đăng nhập rau tus email twg na yom, ces nej đăng nhập tau na yom, ces qhov no yom, ces nyob puag tom no. Ces nej mus xub kom thoob tom no yom, ces nej xub thoob no lawm no ces nej los nias rau tus me nyuam Hmoob lawm no yom. Thaum nws tawm ntawm no lawm na, ces tawm 20 txhiab ruam lawm na yom, ces nej nias li no. Ces nej rov qab nias los mus rau tom lub app no yom. Nej rov qab nias laib los tawm tom lub app no no ces nej nias los xub no ntawm no yom, ces nws yuav pom ntawm muaj tài khoản ntawm no yom. Ces nej nias rau tài khoản no. Thaum nej nias rau tài khoản no ces nws tsis tau tawm los li no, tias nej tsis tau đăng ký na yom, ces nws tsis tawm los zoo li no. Ces nej mam li cho phép no yom, thiab nej mam li đăng nhập ua Google na yom, ces thaum tawm los zoo no ces ib hnub no nej mus kev nej mus ruam ces nws tau 2000 na yom. Qhov no ces kuv nyem no 27.850 xu npub tsaws no yom, ces kuv nyem tau 2000 na yom, ces kuv twb nias nyem no na. Ces nws koom tau 2000 ntawm no yom. Ho qhov qab no ces qhov nyiaj uas thưởng nhóm na yom, ces tias mời cov phooj ywg los ces peb tau nyem ua ke na yom. Ces tau 134 đồng na yom. Ces qhov thib ib ces peb mus ruam ntawm no yom. Qhov thib ob ces peb nias rau ntawm no Kibay Post no yom. Thaum nej nias tawm los zoo no no ces nej nias rau ntawm lub hauv kuas ntawm no yom, nej twb nias kiag no xwb. Ces nej yuav nyem tau qhov thưởng ntawm no thiab yom, nyem tau 200. Thaum no ces số dư na yom, ces kuv li số dư ces kuv twb ua laib 161 txhiab lawm yom, kuv kuj ua tau ib ob lub hlis no los thiab tiam sis kuv tsis tshua ua thiab na yom, ces kuv kuj ua tau li 160 lawm. Ces nws lub sij hawm no ces nws yuav tsis tau muaj qhov uas pauv thẻ điện thoại na yom. Lwm hnub ces lawv chỉnh sửa los yog lawv kho laib na yom, lawv fab heem yog lawv lawv noog kab fes npam mws na yom, ces lawv mam li toog cov vuab uas nam thiam thawm tuaj na yom. Ces lub sij hawm ces peb tsuas yog ua tau cov nyiaj no no ces peb mus yuav has no xwb na. Peb mus yuav cov has no xwb yom. Mus yuav lawv cov khoom no xwb no yom. Ces lub app no ces kuv qhia peb los li no xwb. Yog tias thaum nej yuav yom ces ib li kuv qhov no ces kuv twb yuav ib qho lawm na yom. Yog qhov daw muag na yom, ces qhov no no ces yog kuv yuav lub tshuaj da dej na yom, ces nws uas 169 txhiab no na, ces kuv yuav tau tsib hnub xwb twb xa tuaj tso na yom. Ces ntawm qhov no ces kuv twb mus nqa los lawm na yom, ces tsuas muab cov nyiaj uas peb mus kev no yuav xwb no ces peb tsis tau nyiaj na yom. Muaj tej lub hli ces lawv yuav toog ib co uas maum dej ncauj na yom, ib yam li tias cov xoo na, cov xoo li ntawd thiab uas ib co uas tshuaj uas tha ntsej muag thiab na yom. Tab sis ib yam li lub hli ces lawv ho toog cov no xwb, cov no cov khob los yog cov tais uas nqa dej haus xwb yom. Thiab tshuav ob lub fawm mab, fawm niab ntawm no, thiab ob lub fawm mab ntawm no yom, ces muaj ob lub no xwb. Ces kuv nyiaj tau txaus ces kuv tsis tau yuav yom, ces nej los pom daim video no ces nej nyiam ua thiab no ces kuv tso tus link hauv qab video no nej mam li mus taim los rau mus caw na yom. No ces peb ua miễn phí xwb, peb tsis đầu tư tsis nqe peev na yom. Kuv tshooj YouTube ces kuv yuav ua los qhia rau cov uas peb ua khwv nyiaj miễn phí xwb na yom, kuv tsis qhia peb cov uas peb đầu tư na. Cov peb đầu tư ces yeej ua tsis tau nyiaj ib hnub li na yom, ces yog tias peb muaj nyiaj ntau peb ua lawm cov uas peb tso nyiaj ntau no ces tej zaum peb ua lawm thiab, yog tias peb ua cov uas ab đầu tư rau peb di ces tsuas yog tias ua nkim nyiaj xwb na yom. Ces kuv qhia daim video ces kuv los qhia peb lub app uas peb mus kev tau nyiaj yuav đồ no xwb yom. Ces los xaus li no xwb. Ces thaum kawg no nej los pom lawm thov pab nias like nias share nias đăng ký pub rau kuv thiab yom.